dam cio hna maw? 2026 April 28 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Trouble ka si. Mitat khuapi in meng hra hrawng aa hlatmi khua ah SSPC ralkap 200 leng an lut. Chinram thlanglei Mindat khuapi he meng hra hrawng aa hlatmi Magway ramṭhen Kanci khua ah SSPC ralkap 200 leng meithal puah pah in an lut i tualchung mi cheukhat zaam manh loin an i hreng tiah theih a si. Magway ramṭhen Cauhṭhu hrambun sakhan in a chuakmi SSPC ralkap tam ngai cu April 26 zanlei suimilam 5 le cheu hrawng ah khan meithal puah pah in Kanci khua ah an lut. Cu hnu ah Cauhṭhu in mawṭaw he ralkap thazaang an chap ṭhan i Kanci khua ah SSPC ralkap 210 hrawng an um cang tiah tualchung mi nih an chim. Kanci khuachung ah a lutmi SSPC ralkap pawl cu nizan April 27 tiang ah khan khuachung lamtonnak pawl, sianginn le hlei pawng ah i ṭhen in umhmun an khuar hna. Atu bantuk in Kanci khua ah SSPC ralkap thazaang tam ngai umhmun an khuar ruangah cun tualchung mi cheukhat cu a leng zong an chuak ngam ti lo i innchung ah an i erhkhumh hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Kanci khua cu Mindat khuapi he meng hra hrawng lawng aa hlat i ral kong he pehtlai in a biapi ngaimi khua pakhat zong a si. Atu bantuk in SSPC ralkap nih Mindat khuapi an naih ruangah Saw Cauhṭhu Mindat lampi hman rih lo ding in le tualchung mi hna ralring tein um ding in tualchung thonglaknak hrampi nih ralrinnak an pek hna. Chinram Hakha khuapi le Tidim khuapi dah ti lo cu Falam, Tonzang, Thantlang, Mindat, Kanpetlet, Matupi le Paletwa pengtel in ramṭhen le ramkulh pakua in peng 60 cu April 23 ni thawk in ni 90 chung state of emergency ah SSPC ralkap nih an thanh. Kale Falam kar kahdohnak ah CDF Zotung ralbawi pakhat a nunnak a liam. Chinram Zotung hmunram chungah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel CDF Zotung ralbawi pakhat cu April 26 ah khan Kale Falam kar kahdohnak ah a nunnak a liam kong theih a si. Chinland Defense Force Zotung nih Section Commander Salai Ting Caw cu a biakam bantuk tein SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le Federal Democracy ramkomh sernak ding caah ral a tuk lio April 26 ah khan Kale Falam kar kahdohnak ah a nunnak a liam. Kale Falam kar kahdohnak ah nunnak liammi Section Commander Salai Ting Caw nih aa pekchanhnak cungah CDF Zotung nih upatnak kan pek i a liamtakmi chungkhar hna zong kan ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Zotung nih April 26 ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chin Brotherhood chungtel CDF Dai nih Sihle khua biakinn chung ummi Starlink Wi-Fi seh pawl an fir i solar an hrawhpiak hna ruangah buainak a chuak. Chinram thlanglei Matupi peng Sihle khua cu Chin Brotherhood chungtel CDF Dai nih an luhhnawh i biakinn chung i a ummi Starlink Wi-Fi seh pahnih an firpiak hna pinah tualchung mi solar pawl zong an hrawhpiak hna kong Matupi peng ah hrambunhmi Matupi Revolution News nih nizaan April 27 ah a thanh. CDF Dai nih atu bantuk in an firmi Wi-Fi seh le an hrawhmi solar pawl hi tualchung mi nih an tiput in rian an ṭuan i an hmuhmi tangka in an i cawkmi pawl a si. Zarhpini ah khan khuami dihlak sianginn ah an i funtom i Lai meithal le namte he an chuahhnawh hna caah kaphnih kar buaibainak a chuak. Cu pinah CDF Lai nih cun tualchung mi hna zuatmi vok le ar zong duh paoh in an thahpiak hna i an eipiak hna caah tualchung mi cu CDF Lai cungah an lungtling ti lo i an ngaih a chia ngai. Mizapi nih kan pekmi hna tirawl a eimi nih mizapi cungah atu bantuk in an cawlcangh hi cu tualchung mi an lung a fak ngai tiah. Matupi Revolution News nih a langhter. Atu bantuk in Starlink Wi-Fi seh pawl chuh an tonmi le solar pawl zong phoihpiak an tonmi kong cu a rannak in a phichuak kawlpiak ding ah tualchung mi nih ṭuanvo ngeitu pawl sinah nawlnak an tuah tiah theih a si. Tualchung mi pakhat zong nih hi bantuk tuahsernak ruangah hin pehzulh in buaibainak a fak khomi a si caah ṭuanvo ngeitu phu pawl nih dantatnak an pek hna a herh tiah Kimo Media ah a chim ve. CDF dai cu Chinland Council chungtel in a chuah hnu a liamcia 2025 kum November ni 15 ah khan Chin Brotherhood chungtel CDF Mindat, MRO CDF Matupi le CDF Kanpetlet nih an dirhmi Chin People Union, Chin People Army CPU CPA ah an i fonh tiah theih a si. Malaysia ah a kal i lampi ah a thimi Chin mino ruak a chuahsemnak khua an phakpi cang. Malaysia ah rianṭuan ding in a kal i Thailand ramri ah nunnak liammi Chinram Tidim peng Tuibil khuami Thithi Pau Lam Kim ruak cu ni 16 a rauh hnu nizan April 27 ah a chuahsemnak Tuibil khua an phakpi cang kong theih si. Nunnak liammi Thici Pau Lam Kim cu Malaysia ah rianṭuan ding in a kal lio April ni 11 ah khan an i citmi mawṭaw ah minung an khat tuk i ṭhiṭha in a thaw a chuah khawh ti lo caah Thailand ramri ah a nunnak a liam hi a si. A hawipa Kap Lian Kim nih a ruak a hngah. Cu bantuk ṭhiam in a dang mawṭaw pakhat in Malaysia lei ah a kal vemi an hawile pahnih Cin Pian Nang le Khai Kim Sin zong mawṭaw in an ṭum ve i an hawile sin ah an tang ve. Cu hnu ah bawmh an halnak hna ah Thailand palik nih nunnak liammi Thici Pau Lam Kim i a hawile pathum zong an tlaih hna tiah theih si. Nunnak liammi Thici Pau Lam Kim ruak cu Thailand nawlngeitu pawl nih Thayan khuapi sizung ah ni 33 chung an chiah i a chungle nih an buaipi hnu April 23 zanlei suimilam 5 hrawng ah khan Thailand in Myanmar ram lei ah an tlunpi. Cu hnu ah Myawaddy, Bago, Mandalay lampi in mawṭaw in an tlunpi i nizan April 27 zanlei sang ah khan a chuahsemnak Tidim peng Tuivial khua an phakpi khawh tiah theih a si. Hi Pau Lam Kim ruak kaltak siang loin a hngaktu a hawile pathum cu Thailand nawlngeitu pawl nih Thailand ram chung i phungning loin an luhmi ruangah cun pehzulh in thong an thlak hna i dantatnak an pek dih hna hnu ah Myanmar ramri ah an kuat te hna lai tiah theih a si. Senthang Revolution Force SRF caah Baibal Cathiang uk 100 leng an hlut hna. Chinram Hakha peng Senthang hmunram ah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel Senthang Revolution Force SRF caah tualchungmi le Senthang Prayer Group nih Baibal Cathiang uk 110 an hlut hna kong theih a si. SRF nan ralkap hna kan caah Baibal cauk uk 110 dawtnak he a kan hlutu mipi nan dihlak le a hlei in ri a kan theihpiaktu Senthang Prayer Group nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih nan rianṭuannak kip ah thluachuah za he lam in hruai ko hna seh. Pathian bia cu kan himnak, kan ralhruang ṭha bik le kan teinak a si, tiah Senthang Revolution Force SRF nih nizan April 27 ah an lunglawmhnak an langhter. Pakhoku khuapi ah Chin mino pahnih tlaih an tong i chungkhar nih an pehtlai kho rih hna lo. Magway ramṭhen Pakho khuapi luhnak i a ummi Chegate ah Chinram Mindat peng tualchungmi mino pahnih tlaih an tong i nizan April 27 tiang chungkhar nih an pehtlaih khawh rih hna lo kong theih a si. Tlaih a tongmi Mindat peng tualchungmi pahnih cu kum 18 hrawng lawng an si. A luancia April 25 ah khan Saw khuapi in Pakhoku khuapi ah mawṭaw in an kal. Pakokku khuapi luhnak i a ummi SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi Chigate ah tlaih an ton hi a si i chungkhar nih pehtlaihnak an tuah kho rih hna lo. Khoika an chiah hna ti zong an hngal kho rih hna lo i Pakokku palik sakhan pawl zong ah an um le um lo hlathlainak an tuah cuahmah lio a si tiah khuami len nih a langhter. Chin mino pahnih tlaih an tonnak SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi Chigate cu khualtlawngmi tualchung mi hna tlaihkhih an ton lengmangnak le hramhram in tangka hal an ton lengmangnak hmun si pinah SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih ralkap tlakter dingah hramhram in mino an rawt lengmang hnanak Chigate pakhat zong a si kong theih a si. Kalewa peng Angchianta khua SSPC ralkap sakhan an lak. Hriamnam tam ngai zong an lak chih. Sagaing ramṭhen Kalewa peng Angchianta khua i a ummi SSPC ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah i tlamtling tein an lak khawh kong Pakapha Atan nih nizan April 27 zan ah an thanh. April 25 ah khan Kalewa peng Angchianta khua i a ummi SSPC ralkap sakhan cu tualchung PDF le Pakapha ṭangṭi phu hna nih lungtawh in an kah i tlamtling tein kan lak khawh. Angchianta khua SSPC ralkap sakhan hi ralkawng he pehtlai in a biapi ngaimi hmun pakhat a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi zong an tam ngai pinah hriamnam tam ngai zong kan lak chih khawh. Ṭangṭi phu hna nih hmunhma thianfalnak kan tuah lio a si caah dikthliar in chim awk a ṭha rih lo. Thianfalnak kan tuah dih hnu ah thawng kan thanh ṭhan te lai tiah Tualchung PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Angchianta khua SSPC ralkap sakhan cu tualchung PDF le Pakapha ṭangṭi phu hna nih an lak khawh caah April 26 ni thawk in caan karlak chung an khammi Ye-U Kalewa mawṭaw lampi zong an on ṭhan cang tiah theih a si. KIA ṭangṭi phu nih SSPC kuttang SNA sakhan pahnih an lak. Kachin ramkulh Mongin peng Aung San San khua i a ummi SSPC ralkap kuttang Shanni Nationality Army SNA sakhan pahnih cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu nih an kah i tlamtling tein an lak khawh hna kong Kachin thawngzamhnak nih nizan April 27 ah an thanh. Mongin peng Aung San Sai khua i a ummi SSPC ralkap kuttang Shanni Nationality Army SNA sakhan pathum chungah pahnih cu Kachin ralkap KIA le Shan Shanni Independence Army SSIA ṭangṭi phu nih April 23 ah khan kahdoh in an lak i a tangmi pakhat zong KIA le ṭangṭi phu nih pehzulh in an kah cuahmah lio tiah theih a si. Aung San Sai khua ah hin SSPC ralkap kuttang SNA sakhan pathum a um i cu chungah pahnih cu April 23 ah khan KIA le SSIA ṭangṭi phu nih kahdoh in an lak khawh cang. A tangmi SNA sakhan pakhat cu pehzulh in an kah cuahmah lio a si. SNA sakhan la kahdohnak ahcun SSPC ralkap le an kuttang SNA in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai pinah hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu nih an lak chih khawh. Pehzulh in hmunhma thianhfalnak an tuah liopi a si i kahdohnak zong pehzulh in a um rih caah a thimi, hliamtuarmi le hriamnam lakmi zat tu cu dikthliar in chim awk ṭha rih lo tiah Kachin thawngzamhnak nih cun an langhter. A luancia April 23 zongah khan Kachin ramkulh Shwegu khuapi lam nga tonnak hmun i a ummi SSPC ralkap sakhan cu KIA le ṭangṭi phu nih kahdoh in an lak khawh. Cu pinah a luancia April thla thawkka in Hpakant peng chungah SSPC ralkap le KIA ṭangṭi phu hna kar ah pehzulh in kahdohnak a fak tiah theih a si. KNLA ṭangṭi phu nih Luto peng um SSPC ralkap sakhan an lak. Hriamnam tam ngai an lak chih. Karen National Union KNU Brigade 5 hmunram Karen ramkulh Phapum pengkomh Luto peng chung i a ummi Kabotu SSPC ralkap sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA, Karen National Defense Organization KNDO le People Defense Force PDF ṭangṭi phu nih an kah i an lak khawh kong Karen kahdohnak thawnglanghnak hrampi nih an chim. April 26 ah khan KNLA, KNDO le PDF ṭangṭi phu nih Kabotu SSPC ralkap sakhan cu kahdoh in an lak khawh i hriamngan zunthum tel in meithal zun 15 le hriamnam dang tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih a si. Kabotu sakhan hi a liamcia 1997 kum thawk in SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan pakhat a si i hramhram in nawlngeihnak an lak hnu 2021 kum September ni 9 khan KNU nih a voikhatnak kahdoh in an rak lak bal cang. Cu hnu ah KNU nih sakhan an chuahtak ṭhan i SSPC ralkap nih an humhak hnu April 26 ah khan KNLA, KNDO le PDF ṭangṭi phu nih kahdoh in an lak khawh ṭhan hi a si tiah Karen kahdohnak thawnglanghnak hrampi nih cun an chim. Hapung pengkomh chungah hin SSPC ralkap sakhan a dihlak fonh 78 a um i cu chungah sakhan 68 cu KNLA ṭangṭi phu nih kahdoh in an lak khawh cang. Hapung pengkomh chungah cun SSPC ralkap sakhan 10 hrawng lawng a tang cang tiah Karen kahdohnak thawnglanghnak hrampi nih an chimmi in theih a si. PNLO PNLA ralkap 60 leng SSPC ralkap sinah an i ap kong SSPC ralkap nih an thanh. 30 lawng an si tiah PNLO PNLA nih an chim ve. Pao National Liberation Organization, Pao National Liberation Army PNLO PNLA ralkap 61 cu hriamnam he rampi ralkap sinah an i ap i Shan ramkulh hrambunh Eastern Command Headquarter ah Yapakha ah lunglawm tein kan don hna pinah laksawng peknak zong kan tuah tiah hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nih April 26 ah an thanh. Hi kong he pehtlai in PNLO PNLA in chimnak nawlngeitu Ko Khun Rayan nih cun SSPC ralkap sinah aa apmi PNLA chungtel hi an dihlak fonh minung 30 lawng an si i Khunṭan nih a hruaimi hna phu an si. SSPC ralkap sinah an i apnak a ruang bik cu pa dohthlennak i kan hernak hi an tuar khawh ti lo ruang le a fekmi dohthlennak thinlung put an ngeih lo ruangah a si ko tiah a chim. PNLO PNLA hi hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap pawl pehzulh in kan doh lai a timi phu le SSPC ralkap he kahdaihnak ser ding in NCA minsen kan thut ko lai a timi phu tiin phu hnih ah an i ṭhen i SSPC ralkap he kahdaihnak ser ding ah NCA minsen thut aa timmi phu cu Unau Khong Oka nih a hruaimi hna phu an si tiah Shwepime News Agency nih a langhter ve. Atu i SSPC ralkap sinah aa apmi PNLO PNLA ralkap 61 cu Ṭaungyi in pahnih, Nguisang in pakhat, Sisai in 30, Pinlang peng in 12, Mongmai in 10 le Luaikaw in minung paruk an si i biakamnak he min an thut hnu ah innchungkhar hna sinah kuat an si cang tiah SSPC ralkap nih cun an langhter. A luancia April 24 zongah khan ṭaang ralkap TNLA le Rakhine ralkap ULA AA tel in PDF chungtel 500 leng nih an hriamnam an chia i kan sinah an i fonh tiah SSPC ralkap nih an rak thanh. Malaysia nawlngeitu nih Myanmar rammi 69 tal in ramdangmi 90 leng an ram cio ah an kuat ṭhan hna. Malaysia Johor ramkulh ah phungning loin an luh ruangah an tlaihmi hna chungin thonginn in an chuahmi hna Myanmar rammi 69 tal in ramdangmi 97 cu anmah le an ram cio ah an kuat ṭhan hna kong Malaysia Immigration Zung nih nizan April 27 ah an thanh. Anmah le an ram cio ah kuat ṭhan a tongmi hna hi Malaysia ram chungah phungning loin a lut i sizung le rawldawr pawl ah rianṭuanmi an si hna. Tlaihkhih an si hnu ah upadi ning tein thongthlak an si i thonginn in luatnak an hmuh hnu ah anmah le an ram cio ah atu bantuk in kan kuat ṭhan hna hi a si. Myanmar rammi 69, Bangladesh rammi 24, India rammi pahnih, Tuluk rammi pakhat le Philippine rammi pakhat tiin an dihlak fonh minung 97 an si. Atu i an ram cio kan kuat ṭhanmi hna hi Malaysia Immigration Zung nih minchiatnak cazin ah kan khumh hna i a ra laimi kum nga chung khi Malaysia ah lut kho ti lo ding in kan kham hna tiah Malaysia Immigration Zung nih an thanhmi ah an langhter. Malaysia ramri ah Myanmar rammi pahra tlaih an tong. Malaysia Kelantan ramkulh Pasir Mas hmunram chungah Thailand ram lei in a lutmi Myanmar rammi pahra an tlaih hna kong theih si. Kum 21 in 47 kar a simi hna Myanmar rammi pahra cu ngeih a herhmi catlap document an ngei lo nain Thailand ram in Malaysia ram chung i an luh ruangah April 26 zan suimilam 7 hrawngah khan Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih hna hi a si tiah Malaysia um Myanmar ralzaam hna bawmchantu Ko Ai Lun nih a langhter. Tlaih a tongmi Myanmar rammi pahra nih hin Malaysia ram chung i an luh khawhnak ding caah agent pawl sinah Malaysia tangka ringgit thongli cio hrawng an liam. An dihlak in dantatnak pek hna dingah Malaysia nawlngeitu pawl nih pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah hna tiah theih si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Rolling land.